ꯊꯦꯡꯖꯤꯜꯂꯛꯂ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯥꯏꯁ ꯊꯤꯕ ꯐꯪꯉꯛꯇ꯭ꯔꯕꯗ ꯃꯩꯔꯥꯕꯗꯤ ꯑꯉꯥꯎꯕ ꯑꯣꯜꯂꯤ꯫ ꯊꯤꯕ ꯌꯥꯕ ꯊꯤꯔꯨꯔꯒ ꯑꯥꯔ.ꯀꯦ. ꯍꯥꯎꯁꯀꯤ ꯂꯣꯒꯣ ꯊꯦꯠꯄ ꯒꯥꯔꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯑꯆꯤꯛꯄ ꯂꯝꯍꯥꯡꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯔꯦꯡ ꯈꯥꯝꯂꯒ ꯂꯩ꯫ ꯇꯥꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯒꯥꯔꯗ ꯑꯃꯅ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯃꯩꯔꯥꯕꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯕꯣꯁ, ꯅꯝꯕꯔ ꯑꯝꯇ ꯇ꯭ꯔꯦꯛ ꯇꯧꯕ ꯐꯪꯗꯦ꯫ ꯔꯣꯀꯤꯒꯤ ꯌꯨꯝꯁꯨ ꯍꯥꯟꯅ ꯏꯗꯦꯟꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯊꯤꯕ ꯐꯪꯗꯦ꯫ ꯃꯤꯁ ꯑꯦꯁꯄꯣꯁꯤꯇꯣꯒꯤ ꯐꯣꯟꯁꯨ ꯇ꯭ꯔꯦꯛ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯗꯦ." ꯔꯣꯀꯤꯅ ꯂꯤꯟꯗꯥꯕꯨ ꯄꯨꯈꯤ ꯈꯪꯕꯅ ꯔꯣꯀꯤꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯂꯗꯨꯅ ꯐꯣꯟꯗꯨ ꯇ꯭ꯔꯦꯛ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯇ꯭ꯔꯥꯏ ꯌꯦꯡꯕꯅꯤ꯫ ꯏꯔꯥꯏ ꯂꯥꯏꯅ ꯂꯤꯟꯗꯥꯒꯤ ꯐꯣꯟ ꯇ꯭ꯔꯦꯛ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯐꯪꯒꯗꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯐꯤꯌꯥꯁꯤꯡꯒꯤꯗꯤ ꯇ꯭ꯔꯦꯛ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯌꯥꯗꯅꯕ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯟꯅꯅ ꯁꯦꯝꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯩꯔꯥꯕꯗꯤ ꯂꯥꯡꯇꯛꯅꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯂꯥꯏꯖꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯏꯇꯠ ꯇꯠꯇꯅ ꯎꯔꯤ꯫ ꯒꯥꯔꯤꯒꯤ ꯊꯣꯡꯗꯣ ꯍꯥꯡꯂꯒ ꯃꯈꯣꯡꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯝꯂꯒ ꯈꯨ ꯁꯧꯗꯨꯅ ꯐꯝꯂꯝꯕꯗꯣ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯒ ꯁꯥꯎꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏ, "ꯑꯁꯨꯛ ꯄꯤꯛꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛꯐꯥꯎ ꯔꯣꯀꯤꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯊꯤꯕ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯤꯁꯦ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ? ꯃꯐꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯃꯥꯡꯂꯤꯕꯁꯦ ꯃꯩꯔꯥꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤ, ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯅꯤ꯫ ꯄꯨꯡ ꯑꯃ ꯐꯥꯔꯛꯂꯕꯧ ꯅꯣꯏꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯐꯝꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯪꯂꯥ ꯂꯪꯖꯤꯟ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯤꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤꯁꯦ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ?" ꯂꯥꯏꯖꯕꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯒ ꯃꯄꯤ ꯏꯔꯥ ꯆꯦꯟꯅ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯅꯤꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯂꯥꯏꯖꯥ, ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯥꯏꯗ ꯂꯩꯒꯦ? ꯌꯥꯝꯕꯨꯡ ꯅꯪꯕꯨ ꯊꯤꯔꯤ꯫ ꯅꯪ ꯀꯥꯏꯗ ꯂꯩꯒꯦ ꯂꯥꯏꯖꯥ? ꯅꯪ ꯎꯗꯕꯗ ꯋꯥꯏ꯫ ꯑꯩ ꯊꯥꯗꯣꯛꯑꯝꯃꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ? ꯑꯩ ꯂꯥꯜꯂꯦ ꯂꯥꯏꯖꯥ, ꯅꯪꯅ ꯄꯥꯝꯗꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯧꯔꯔꯣꯏ꯫ ꯅꯪ ꯀꯥꯏ ꯂꯩꯒꯦ? ꯑꯩ ꯅꯪꯕꯨ ꯊꯤꯔꯤ ꯂꯥꯏꯖꯥ." ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗꯣ ꯀꯥꯎꯕ ꯃꯈꯩ ꯃꯩꯔꯥꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯊꯣꯛꯅ ꯀꯞꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧꯅ ꯂꯥꯏꯖ ꯊꯤꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯈꯪꯕꯅ ꯂꯤꯌꯣ ꯍꯣꯏꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯤꯗ ꯊꯤꯍꯟꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯉꯥꯎꯕꯒꯨꯝ ꯀꯣꯏꯂꯥꯎ ꯂꯥꯎꯔꯤꯗꯣ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯂꯛꯇ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯂꯤꯌꯣ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯃꯩꯔꯥꯕ, ꯅꯪ ꯑꯝꯇ ꯇꯞꯊꯣꯛꯀꯗꯧꯔꯒꯦ? ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯀꯣꯏꯆꯦꯟ ꯆꯦꯜꯂꯒ ꯊꯤꯔꯤꯁꯤꯗꯤ꯫ ꯅꯪ ꯍꯥꯟꯅ ꯇꯞꯊꯣꯛꯈꯣ꯫ ꯅꯪꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯂꯔꯣꯏ." ꯂꯤꯌꯣꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯗꯣ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯂꯨꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ꯫ ꯃꯩꯔꯥꯕ ꯂꯤꯌꯣꯗ ꯁꯠ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯐꯨꯔꯤꯠꯀꯤ ꯀꯣꯂꯔꯗꯨ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯂꯥꯛꯇꯅ ꯆꯤꯡꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯏ ꯀꯥꯔꯕ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯈꯟꯕ ꯃꯇꯝꯂꯣ? ꯑꯩ ꯈꯨꯗꯛꯁꯤꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯥꯏꯖꯕꯨ ꯄꯥꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯩꯕꯨ ꯈꯥꯝꯃꯛꯀꯅꯣ꯫ ꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁꯥꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤ ꯇꯥꯍꯜꯂꯛꯀꯅꯣ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤ, ꯑꯩꯅ ꯐꯪꯅꯕ ꯊꯤꯅꯤ." ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯥꯛꯇꯅ ꯏꯟꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯒꯥꯔꯤ ꯈꯥꯝꯐꯝ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯒꯥꯔꯤꯒꯤ ꯊꯣꯡꯗꯨ ꯍꯥꯡꯒꯦ ꯇꯧꯕꯒ ꯚꯥꯞ ꯑꯣꯏꯗꯅ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯂꯩꯊꯣꯛꯂꯨꯏ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛꯇꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯩꯔꯥꯕ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯄꯣꯠꯁꯛꯇꯨꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯂꯩ꯫ ꯂꯥꯞꯇꯛꯅ ꯎꯔꯤꯗꯣ ꯄꯦꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯊꯛꯄ ꯂꯣꯏꯐꯥꯠꯇꯕ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯂꯝꯕ ꯆꯨꯔꯨꯞ ꯃꯇꯦꯛꯇꯨ ꯇꯞꯅ ꯈꯨꯟꯒꯠꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯅꯥꯇꯣꯟꯅ ꯊꯥꯡꯖꯤꯜꯂꯒ ꯃꯅꯝ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯅꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯅꯤ, ꯆꯨꯔꯨꯞ ꯑꯗꯣ ꯔꯣꯀꯤꯅ ꯇꯣꯏꯅ ꯊꯛꯄ, ꯏꯇꯥꯂꯤꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯠꯇꯗ ꯐꯪꯗꯕ ꯃꯣꯟꯇꯤꯀ꯭ꯔꯤꯁꯇꯣ ꯁꯤꯒꯥꯔꯦꯠꯅꯤ꯫ ꯆꯨꯔꯨꯞꯁꯤ ꯔꯣꯀꯤꯅ ꯀꯌꯥꯃꯨꯛ ꯄꯥꯝꯅ ꯊꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯌꯦꯛꯅꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯩꯔꯥꯕꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯪꯏ꯫ ꯔꯣꯀꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯅꯠꯇꯅ ꯆꯨꯔꯨꯞ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕ ꯃꯤ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯆꯨꯔꯨꯞ ꯃꯇꯦꯛꯇꯣ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯁꯨꯔ ꯅꯩꯔꯒ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯆꯨꯔꯨꯞꯇꯨꯗ ꯇꯥꯔꯝꯂꯤꯕ ꯂꯝꯕꯤꯒꯤ ꯄꯔꯦꯡꯗꯨꯗ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯄꯤꯛꯄ ꯂꯝꯕꯤꯅꯤ, ꯒꯥꯔꯤꯅꯤ, ꯈꯝꯕ꯭ꯔꯥꯡꯅꯅ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯃꯐꯝꯗꯨ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯁꯨꯛꯏ꯫ ꯃꯤ ꯇꯥꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯐꯥꯎ ꯊꯥꯖꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯅꯝꯅ ꯌꯦꯛꯅꯕꯒꯤ ꯈꯣꯡꯒꯨꯜ ꯂꯤꯕ ꯃꯩꯔꯥꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨꯅ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯈꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯌꯦꯡꯂꯝꯂꯒ ꯒꯥꯔꯤꯗ ꯀꯥꯈꯠꯇꯨꯅ ꯃꯃꯥꯏ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯀꯛꯂꯒ ꯂꯝꯕꯤꯗꯨꯗ ꯁꯝꯗ꯭ꯔꯤꯡ ꯏꯁꯄꯤꯠꯇ ꯊꯧꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯏꯁꯇ꯭ꯔꯦꯠꯇ ꯄꯔꯦꯡ ꯈꯥꯝꯂꯤꯕ ꯂꯝꯕꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯃꯍꯩ ꯁ꯭ꯇꯥꯔꯠ ꯇꯧꯅꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯃꯥꯏ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯀꯛꯂꯒ ꯃꯩꯔꯥꯕꯒꯤ ꯇꯨꯡ ꯏꯟꯗꯨꯅ ꯂꯝꯕꯤꯗꯨꯗ ꯊꯧꯖꯤꯟꯅꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯊꯣꯡ ꯀꯣꯛꯈꯥꯏꯔꯛꯄꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗꯨꯗ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯔꯣꯀꯤꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯊꯥꯡ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯆꯪꯂꯛꯄ ꯎꯕꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯌꯦꯡꯅꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯁꯥꯟꯅꯈꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯣ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯦꯃꯦꯔꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯔꯦꯀꯣꯔꯗꯔ ꯂꯩꯕꯅ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯇꯥꯍꯧꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯈꯣꯏꯁꯥꯎꯅꯔꯕ ꯔꯣꯀꯤꯗꯣ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯂꯥꯏꯖꯕꯨ ꯂꯥꯛꯇꯅ ꯆꯤꯡꯈꯠꯂꯛꯂꯒ ꯋꯥꯜꯗꯨꯗ ꯁꯥꯐꯨ ꯀꯟꯅ ꯅꯝꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯁꯥꯐꯨꯗꯣ ꯀꯟꯃꯟꯕꯗ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯀꯟꯅ ꯌꯩꯁꯤꯟꯈꯤꯕꯒꯤ ꯆꯩꯅꯥꯗꯨ ꯂꯥꯏꯖ ꯃꯃꯤꯠ ꯆꯦꯖꯦꯠ ꯎꯏꯁꯤꯜꯂꯒ ꯈꯥꯡꯉꯤ꯫ ꯃꯇꯧꯗ ꯂꯤꯟꯗꯥ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯔꯣꯀꯤꯕꯨ ꯆꯤꯡꯊꯣꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯩ꯫ "ꯔꯣꯀꯤ, ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯕꯣ? ꯃꯥꯕꯨ ꯊꯨꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛ!" ꯔꯣꯀꯤ ꯂꯤꯟꯗꯥꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗ ꯃꯈꯨꯠ ꯅꯥꯝꯃꯅ ꯂꯥꯛꯇꯅ ꯏꯟꯊꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯂꯤꯟꯗꯥꯁꯨ ꯃꯁꯥ ꯁꯣꯟꯕꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯨꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯔꯣꯀꯤꯗꯤ ꯃꯃꯤꯠꯅ ꯂꯥꯏꯖꯕꯨ ꯁꯥꯎꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤ꯫ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯌꯥꯗꯨ ꯀ꯭ꯔꯛ ꯆꯤꯛꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯅꯪꯅ ꯌꯣꯠꯈ꯭ꯔꯤꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯂꯧꯊꯣꯔꯛꯑꯣ!" ꯋꯥꯍꯩꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏꯖ ꯔꯣꯀꯤꯕꯨ ꯌꯦꯡꯕꯗꯃꯛ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯌꯥꯛꯅꯤ ꯀꯟꯅ ꯆꯤꯛꯁꯤꯟꯅꯩ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗ ꯍꯦꯟꯅ ꯈꯣꯏꯁꯥꯎꯅꯔꯕ ꯔꯣꯀꯤ ꯂꯥꯏꯖꯕꯨ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯁꯥꯎꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏ, "ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯑꯣꯠꯊꯣꯔꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ! ꯐꯖꯅ ꯑꯣꯠꯊꯣꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕ?
ꯊꯥꯡꯁꯤꯅ ꯅꯕꯨꯛꯇꯨ ꯂꯦꯟꯈꯥꯏꯔꯒ ꯄꯣꯠꯁꯛꯇꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯀꯗꯕꯅꯤ ꯁꯤꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯕ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯑꯣꯊꯣꯔꯛꯑꯣ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯔꯣꯀꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨ ꯊꯥꯡꯒꯠꯂꯒ ꯂꯥꯏꯖꯒꯤ ꯆꯤꯝꯕꯥꯜꯗ ꯄꯥꯏꯒꯦ ꯇꯧꯏ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏꯖꯁꯨ ꯔꯣꯀꯤꯕꯨ ꯁꯥꯎꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤꯕ ꯔꯣꯀꯤꯒꯤ ꯈꯨꯠꯇꯨ ꯀꯟꯊꯣꯛꯂꯒ ꯔꯣꯀꯤꯕꯨ ꯂꯥꯛꯇꯅ ꯏꯟꯊꯣꯔꯛꯏ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯖꯕꯤ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯃꯩꯇꯩ ꯆꯅꯨꯅꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯃꯤꯇꯥꯟꯅꯔꯤꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯗꯨ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯉꯥꯛꯁꯦꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯤꯅꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯂꯤꯕ ꯃꯥꯕꯨ ꯑꯀꯤꯕ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯃꯐꯥꯎ ꯎꯠꯇ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯧꯅꯥ ꯂꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯔꯜ ꯄꯥꯝꯕ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯃꯄꯨ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯐꯪꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯃꯄꯨ ꯅꯠꯇꯅ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯂꯥꯏꯁ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯇꯔꯥꯏꯅ ꯄꯤꯊꯣꯛꯀꯗꯣꯏꯕ ꯅꯪꯅ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯔꯜ ꯄꯥꯝꯕꯅ ꯂꯥꯟꯖꯗ꯭ꯔꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯀꯌꯥꯕꯨꯁꯨ ꯅꯩꯍꯠꯄꯤꯕꯗ ꯁꯪꯁꯥꯔꯁꯤꯗꯒꯤ ꯂꯥꯞꯅ ꯂꯩꯍꯟꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯏꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯤꯕꯨꯁꯨ ꯅꯪꯅ ꯀꯥꯏꯅꯍꯟꯈꯤꯕꯅꯤ ꯏꯃꯥꯡꯁꯤꯗꯅꯤ ꯅꯣꯡꯖꯨꯒꯤ ꯑꯍꯤꯡꯗꯨꯗ ꯏꯅꯦꯝ ꯑꯣꯏꯕꯤꯗꯨꯅ ꯃꯤꯠꯃꯥꯡꯁꯤꯗ ꯆꯩꯅꯥ ꯀꯌꯥ ꯈꯥꯡꯂꯝꯂꯒ ꯋꯥꯅ ꯁꯪꯁꯥꯔ ꯊꯥꯗꯣꯛꯈꯤꯕ ꯆꯩꯅꯥ ꯀꯌꯥꯁꯦ ꯂꯥꯏꯖꯅ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯀꯥꯎꯔꯝꯒꯅꯤ ꯈꯟꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯄꯪ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯗ ꯊꯥꯖꯈ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩ ꯅꯪꯕꯨ ꯎꯕꯗ ꯇꯤꯟꯁꯤꯠꯅꯤꯡꯕ ꯐꯥꯎꯏ ꯅꯪꯕꯨ ꯊꯥꯖꯈꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯐꯝꯗ ꯄꯣꯠꯁꯛꯁꯦ ꯁꯤꯟꯅꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯈꯟꯈꯤꯗꯦ ꯅꯪꯅ ꯑꯣꯏꯅꯤꯡꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯅꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯂꯤꯕ ꯑꯩꯁꯨ ꯀꯩ ꯑꯃꯣꯝꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯀꯥꯎꯒꯅꯨ ꯏꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯄꯣꯠꯁꯛꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯂꯥꯏꯖꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯏꯐꯝꯗ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯁꯤꯟꯅꯔꯝꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛꯅꯤ ꯃꯄꯨ ꯑꯁꯦꯡꯕꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯌꯧꯗ꯭ꯔꯤꯐꯥꯎ ꯑꯉꯝꯕ ꯎꯄꯥꯏ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯅꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯅꯇꯤꯛ ꯂꯩꯗꯨꯅꯅꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯅꯇꯤꯛ ꯂꯩꯗꯨꯅꯅꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯣꯛ ꯍꯣꯒꯥꯏꯔꯒ ꯂꯧꯊꯣꯛꯇꯦꯕ ꯅꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯂꯤꯕ ꯑꯩꯁꯦ ꯅꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯩꯔꯥꯕꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤ ꯀꯥꯎꯒꯅꯨ ꯊꯧꯅꯥ ꯐꯅ ꯉꯥꯡꯂꯤꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯔꯣꯀꯤ ꯃꯔꯧ ꯂꯩꯅ ꯅꯣꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯏꯖꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯇꯞꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯛꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯅꯥꯁꯣꯟ ꯄꯤꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯛꯐꯥꯎ ꯈꯪꯗꯕ ꯅꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯟꯕ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯈꯟꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪ ꯆꯞ ꯆꯥꯏ ꯃꯩꯔꯥꯕꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯆꯞ ꯆꯥꯏ ꯀꯝꯗꯧꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯪ ꯔꯣꯀꯤꯒꯤ ꯂꯥꯡꯗ ꯊꯨꯔꯕ ꯁꯖꯤꯅꯤ ꯁꯖꯤ ꯑꯃꯣꯝ ꯅꯪꯅ ꯀꯩ ꯑꯃꯣꯝ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯃꯁꯣꯡ ꯐꯟꯒꯅꯣ ꯐꯖꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯉꯩꯁꯤꯗ ꯄꯣꯠꯁꯛꯇꯣ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯑꯣꯊꯣꯔꯛꯑꯣ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯔꯕ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯊꯝꯅꯤ ꯃꯤꯀꯨꯞꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ ꯁꯣꯔ ꯑꯃ ꯍꯣꯜꯂꯤ ꯁꯣꯔꯁꯦ ꯂꯦꯞꯅ ꯋꯥꯡꯅꯔꯛꯀꯅꯨ ꯑꯩꯅ ꯐꯖꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯦ ꯌꯥꯎ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯂꯥꯏꯖ ꯅꯣꯛꯅꯤꯡꯗꯅ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯊꯋꯥꯏꯒꯤ ꯃꯕꯨꯡ ꯃꯃꯥꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯝꯂꯒ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯔꯜ ꯄꯥꯝꯕ ꯃꯤꯊꯤꯕꯣꯡ ꯃꯤꯇꯝꯕ ꯅꯪꯕꯨ ꯂꯥꯠꯀꯗ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯏꯕꯤꯒꯦ ꯇꯥꯖꯧ ꯌꯥꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯣꯊꯣꯛꯄꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯗꯅ ꯅꯈꯨꯠꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯊꯥꯡꯗꯣ ꯃꯗꯨꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯤꯡꯅ ꯍꯤꯡꯅ ꯑꯣꯠꯂꯕꯁꯨ ꯂꯥꯏꯖ ꯏꯁꯥꯅ ꯌꯥꯅ ꯏꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯃꯔꯜꯁꯤꯕꯨ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯕꯗꯤ ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯇꯕꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯅꯤꯡꯕ ꯇꯧꯔꯣ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯩꯅ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯏꯖꯒꯤ ꯁꯣꯔꯅ ꯍꯣꯜꯂꯤꯈꯩ ꯏꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯃꯔꯜꯕꯨꯗꯤ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯈꯨꯠꯅ ꯐꯥꯎ ꯁꯣꯛꯑꯜꯂꯣꯏ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯁꯣꯔꯗꯣ ꯐꯨꯏꯅ ꯍꯣꯜꯂꯒ ꯔꯣꯀꯤꯕꯨ ꯁꯥꯎꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯔꯣꯀꯤ ꯃꯥꯁꯨ ꯍꯟꯗꯦ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯇꯞꯅ ꯆꯠꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯂꯥꯏꯖꯕꯨ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯎꯁꯤꯠꯇꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯔꯥꯅꯤꯒꯨꯝꯅ ꯅꯤꯡꯇꯝꯅ ꯂꯩꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦꯗꯅ ꯑꯩꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕꯤꯒꯦ ꯇꯥꯖꯧ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯃꯩꯔꯥꯕꯕꯨ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯅ ꯅꯤꯡꯂꯤꯕꯗꯣ ꯁꯥꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝꯗꯨ ꯂꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯑꯁꯦꯠꯄ ꯐꯤꯔꯦꯞꯇꯣ ꯀꯤꯁꯤ ꯊꯣꯛꯈꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯅꯪ ꯈꯛ ꯀꯥꯎꯒꯅꯨ ꯂꯥꯏꯖ ꯇꯞꯅ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯍꯨꯒꯤ ꯂꯥꯡꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯊꯥꯛꯀꯦ ꯈꯟꯒꯅꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯇꯦꯡꯅ ꯏꯃꯤꯠꯃꯛꯅ ꯎꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯥꯍꯤꯡ ꯆꯥꯕ ꯁꯥꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯗꯣ ꯈꯪꯅ ꯈꯪꯅ ꯏꯁꯥꯅ ꯌꯥꯖꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯔꯪ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯈꯣꯡ ꯊꯥꯡꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯕ ꯂꯥꯏꯖꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯄꯤꯔꯛꯈꯤꯕ ꯃꯃꯤꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯕꯨ ꯂꯥꯟꯅ ꯂꯝꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗꯗꯤ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯃꯥꯕꯨ ꯊꯋꯥꯏꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯥꯠꯇꯨꯅ ꯊꯝꯃꯛꯂꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯅ ꯂꯝꯖꯤꯡꯗꯨꯅ ꯂꯝꯐꯩ ꯑꯃꯗ ꯆꯠꯂꯨꯕ ꯄꯪꯂꯕ ꯋꯥꯈꯜꯗꯣ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯨꯔꯒ ꯑꯩ ꯏꯁꯥ ꯏꯊꯟꯗ ꯏꯀꯥꯏꯖꯕ ꯄꯣꯛꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯈꯪꯂꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞꯁꯤꯗ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯇꯨꯀꯠꯆꯔꯦ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯔꯜ ꯄꯥꯝꯕ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯅꯪꯕꯨ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯂꯦꯝꯅ ꯈꯛ ꯊꯥꯒꯅꯤ ꯈꯟꯒꯅꯨ ꯍꯅꯃꯨꯛꯇꯤ ꯔꯣꯀꯤꯗꯣ ꯅꯣꯛꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯂꯥꯏꯖꯕꯨ ꯁꯥꯎꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯍꯣꯜꯂꯤꯕ ꯁꯣꯔꯁꯤꯅ ꯉꯥꯡꯅꯤꯡꯕ ꯉꯥꯡꯕꯒꯤ ꯑꯌꯥꯕ ꯄꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯪꯏꯟꯁꯨ ꯍꯦꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯀꯅꯨ ꯂꯦꯞꯂꯤꯕ ꯃꯐꯝꯁꯦ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯉꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯨꯗꯛꯁꯤꯗ ꯅꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯃꯆꯥꯗꯣ ꯂꯧꯕ ꯉꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯀꯥꯎꯒꯅꯨ ꯂꯥꯏꯖ ꯅꯣꯛꯅꯤꯡꯗꯅ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯍꯥꯠꯀꯦꯔꯥ ꯇꯨꯞꯀꯦꯔꯥ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯅꯤ ꯑꯩ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯌꯥꯎꯗꯦ ꯄꯥꯡꯒꯜꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯂꯃꯟ ꯈꯨꯝꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯊꯋꯥꯏꯃꯛꯀ ꯃꯥꯟꯅꯔꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯔꯦꯝꯈꯥꯛꯀꯤ ꯏꯅꯥꯎꯕꯨ ꯃꯆꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯊꯥꯗꯒꯤ ꯁꯦꯠꯇꯨꯅ ꯃꯨꯟꯈꯤꯕꯒꯤ ꯆꯥꯛꯂꯤꯕ ꯄꯩꯆꯥꯛꯁꯦ
masina mapal thokna chak poiram laba laisa ei imangda lepriba nangso mai chak tuna na sapom na mak chak thek tuna malem gi lei mai sida tangoi onduna mangki basu ye adubu thamoi da chak ko mai chak ni mapal thokna chak tuna nangmu mangan bangam drabaso thamoi suna angamu pai sizna duna nangi ning badi thugai gani mi hat pada haleng balai taba na khutuna ngasi imai chabu hat ki badi pikup sida pangal so labi mama ina ichagi thawai kan bangam drabaso chagi mapana nang bari lem na khak thagani khalunu hairakli bawai singna tabada rocky lai sabongak labingi ngasai dagi makhoi ani da tumin yingli belinda so lai sada ngakni yingli pikup sida khangkre lai saki phibam so linda de lai sagi mato ngak sungai ikai basupug aki basupug lai lai sabu tarai tarai na khallu bawa khaldo ningsing langa ikai basupug che tasingna kay amongi masakni mikup sida linda khangkre madudi lai sana sumaira babu kayagi matik nungsi haiba masu maira babu nushiba kaubana lai sana maira babu nushiba obada kalak khaman maphawri adubu matam natre mikup ado loikre thamogi holdo tamna phazilaga mapi ira chenna lai sada nokmi yenglei adubu rocky di angawa wakhaldi laksin mangamaktre maira bagi wari khangmana lai sana asiyongna naksilamoi khallubani adubu lai sagi wahai duda khangkre maira ba makhai anigi mari kayagi matik chetkraba mikup sida apa makalak pamihoba amatoina punsinkhre diamond class yot kibagi asawba loitringe maira ba makhai anigi nungsi mamiso saphonglakpada rocky khangdana leiba ngamaktre makhutta paiba thang ado tapna tapna lengai laizadi matawdu ode madi rocky bu sawni yingli adubu lap tapna lepliba lindadi magi mataw uri rocky laizabo munna yinglaga masado haipet ying lengi linda so rocky bu lap tapna pakhatna yingi laizada yingni yingna rocky tapna tapna sangsilai mana sangsin bagum linda so rocky gi yinglaga tapna tapna changsilai laizagi tungda wal leibana maning hande chaplep langalai rocky da sawni yingi rocky su lai sabu munna yinglaga tapna tapna changsilakpado manak yoroduna chaplepi amuktang hanna mamit khana yinglamlaga makhutta pairiba thangado maninglomda amuktang chinglaga saphu amaga loinana laisagi mapuk mapadu da thinjilai laisa khonjil hong lauraki gyan tarakpada rocky makhutto fathadoi laisagi mamangda lindana lepsinduna thangdubo okre mabuktagi tarakliba ising aduna leimaida tap tap tari laisa sirasanu haiduna thinkibado lindado ina soklambada rocky gyan ngawna chaplep langalei linda so china duna mabukta chena pairaga leimaida haitharai matawda laisa kaplaga linda bu konsile iche kaino toris bu iche ingak tangai iche iyam to iche laisa kappaga mabuktagi thoklibi ising ado menma ubada linda wana noklaga laisa da nungsina chei kapkano ai di apatabani nang nagasi wari ba tuso ai na thon magakta ni naduwa di adum patabe adro ai bu kai kalino je kamai to do na masibo iyam to ije nang di mera bagi tam kraba poni laisa nang ai bu gabiu ko makhutto wana laisagi mai thong pai ge haiduna thangalakpani adubo yobangamda leimaida phatak takre tawzarubagi mahini haisira nushibada nam kallubagini haisira khantahudaba mikupta thangluba khongthangdugi karmagi phol oina thawai maga khutsinakre lindana phatak takibala laisa lindagi masa nomlaga kapi iche nang kedorage iche se adumai tawnu ai nangwanda thina cheigadaba wali iche se nakoida laman khumge haiduna ngairibani ai laman khumdri iche ai na thina cheiba tako ichilse pina cheiraga nungsine iche haina muktang kong sakege ai mit bang hambiramaga nangi mirusin krikai gino iche thawai kegana mit mangda leplemda to khrabada laisagi punsini chatkiba makhoidi taibang maya kauduna awanungai khangdana chatkibani adubu lehoriba mangondadi anauba chaina amu hapiramli linda bu haipet kolaga hik chingduna kapli tanjadada rocky prabab changsilaglaga laisabo laktana chingkhali makhut paiduna sor chinglaga thonglomda thori
Liza sauna. Huranba, I kusitado. Kadaidano. Nang ne puri sakaidano. Mi pata, I kusitado. Mana laiduna thadok na bohona rabaso, Rockina, China Paisan Kibana, Ngamdre. Rocky so, Liza gi makutu hena China Paisalaga, lak tana chingaga puri. Kutki China doni, Tamoy China doni, Liza hiki chingaga kapli. Rocky sauna. Kapkono taninde. Lamhenbi, nang munga sige dumisida ikut pena hat kadamani. Agi oiba fangdraba. Merabagi oiba suyar. Lo, ngasi nangi dumisura si hainaga hina laktuna chingi. Adubu thonglu hek hangi tawbaga kanagumba amana mamangda satlip silai. Rocky mamaidu phat haigalaga misakto kanano yingli. Adubu misakto ubada Rocky swai lawi. Liza da paidiba makutto phat thadoi matauda Liza su yinglakpani. Adubu mitmangda leplalliba misakto ubada khonjil nikna kauri. Yambo kai saunarba mahakti tapthaba tawkhidre. Prapap changsilaklaga Rocky but laktani thuranga mamaiduda khompaktuna hanjin koksili. Rocky sungakpa ngamauda mairabada khuthanba ngamdre. Khompangna kaurido velakraduna phamthaduna Rocky bo nongmai vattuna mamaiduda hanjin thinjili. Aduga friki color do tap pairaga mangonda khara chingsilaga khonjil hauna lauri. Kaishu laitaba nangmakna aigi laizabu sokpa. Mairaba aigi thawaibu sokpa. Pumnamak khanglabaso nangna laizabu maithem tawri khangmana ai khangduna leibani. Nangmu minimshi utuna khangmana te. Nangina taw amana Liza gi ifamdagi lapkhidra khanduna. Mairaba ina khutum chikna tasilaga pumnamak khangkibani. Adubu ngasidi nangi matam loiramani. Aigi khutta hanjin siyo haiduna tamkhrama. Nangmu mikupsida kanana kanma ngamdoiba. Phattaba mahi nangbudi mitmangda kuina thamba haunade. Khulaksida nangbu ikhut pena khatkani. Nongmai batna sukibaduna Rocky wana makhut hanba ngamda leiri. Mabuk fattaba makhoina hinduna panglaklaksabani adubu pangal changyingnarabadi. Mairabagi mamangda maguma mahi amagi mapalfo yodaba mini. Mikupsida guardsing ado magi nakta tamna changsilai. Masana takpadi Mairabagi misingna laina kudum chankri haibani. Mairabagi nababu mitmangda kuina thamba pamdaba machetto haudoraktuna yebriba nongmaidu satoktaga trigger du satchingi. Makut thokraba Mairabani adubu Rocky gi laibak mapaduda kapki tawbaga. Liza khonjil hongna kaplaga lauri. Yambo, nang adum ai tongno yambo. Mi hat kano yambo. Nang mi hat phati e. Khaithumlaba nusiba khonjil danda pakhana kaplaga laur patabada. Mairaba gyan lakpa gong tawi. Sakning magi mayaina ma Liza bu yinglamdabani. Magi tungda leplaga mapi marol I nai daiduna. Masamana ipapa heki chingdana kaplibi Liza bu ubada. Mairabagi thamoi khonjil thokna kaikhraba gum chaina phawri. Kudakta Rocky bu hundok lamaga khonglei thuna Liza gi nakta chansili. Aduga wangangda thawai oibi mabu mathada chena konsili. Nushi mamagi mathada lairabada Liza tasena ahing mami amagi hul phawrokpagum tawi. Masu Mairaba bu chena kolaga heki khairi. Nang thuna lakchake gino yambo. Ayam ki yambo. Mani chasu hat kitawi. Jesu man halini. Tuan suman hale hai yambo. Aibu magi na piyo yosu hai. Ay di yambong nungsi. Ay lale yambo. Ay yam ladkre. Nang ay busawa na yambo. Mathanda jakna kaplibi magi mi kaptabada Mairaba su kapitari. Masa hosaktada wakhaldo laitaraboy khali. Liza bo hina chena konsilonga kaplibi mabu themjinbi. Tanjaduda mapana leho barliyo Robert boy ahumdu chansilai. Liza na kaishu tawramdabada mayamda sor haipet hontokni. Aduga Mairaba na purambagi laimaida China khangliba Rocky da amuk yinglei. Rocky na hagot ke tawbada Leo Prabab chansilanga Rocky gi mamaiduda khongpaktuna sursu negina netsilai. Rocky suwana China khangli boy na mamitu haifet yinglakpada Lindana laimaida ina punga nganglina taribada ubada Prabab chansinkri. Mairaba su kapliba Liza bu mathadagi tamna lakthoraktuna mapi taithokpi. Kapkunuse hazukti yam mungla asini. Sidagidine nangmu kanana su ifamdagi mullaga puhalaroi. Ay lale Liza. Yam mungla le. Aina chaksindabadagi thokpu ngaktani. Si hainanga Liza bu amuk hanna mathada konsilanga kablai. Yam mungla ne. Aina pangbi oibagini. Ay siyam pangi yamu. Ay muk pangbalay Ay maki puroy babu. Ay na kaya dalana laruba. Ay lale yambo. Ay. Wahido makhatagi tawbaga Liza khangawdana lokhurai.
ꯃꯩꯔꯥꯕꯁꯨ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯂꯥꯏꯖꯕꯨ ꯃꯊꯥꯗꯒꯤ ꯐꯠ ꯂꯧꯊꯣꯛꯏ꯫ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ? ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯕ ꯉꯝꯗ ꯂꯣꯛ ꯈꯨꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯟꯗꯛꯃꯨꯛꯇꯤ ꯆꯤꯝꯕꯥꯜꯗꯒꯤ ꯏ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯣꯠꯊꯣꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯏꯗꯨ ꯈꯖꯤꯛ ꯈꯛꯀꯤ ꯅꯠꯇꯦ, ꯁꯕꯨꯡ ꯁꯕꯨꯡ ꯂꯥꯎꯕ ꯃꯨꯁꯨꯛ ꯃꯨꯕ ꯍꯥꯔꯠꯇ ꯆꯦꯜꯂꯤꯕ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯏꯅꯤ꯫ ꯇꯁꯦꯡꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯗꯨꯅꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯖ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯑꯣꯒꯦ ꯇꯧꯔꯛꯄꯒꯤ ꯆꯩꯅꯥꯗꯣ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯇꯞꯅ ꯐꯝꯊꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯩꯔꯥꯕꯁꯨ ꯂꯥꯏꯖꯕꯨ ꯉꯥꯛꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯐꯝꯊꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯏꯖꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏ꯫ ꯂꯥꯏꯖ, ꯅꯪ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦꯕ? ꯁꯦ ꯌꯥꯃꯨꯡꯗ ꯍꯥꯏꯌꯣ꯫ ꯂꯥꯏꯖ ꯂꯣꯛ ꯈꯨꯔꯛꯏ꯫ ꯂꯣꯛ ꯈꯨꯔꯤ ꯃꯈꯩ ꯏꯁꯨ ꯄꯥꯏꯊꯣꯔꯛꯏ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯃꯩꯔꯥꯕꯒꯤ ꯂꯦꯡꯖꯨꯝꯗ ꯄꯥꯏꯕ ꯌꯥꯟꯕꯩ ꯇꯧꯔꯒ ꯄꯥꯈꯨꯝ ꯄꯤꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯏ꯫ ꯌꯥꯝꯕꯣ, ꯑꯩ ꯗꯥꯏꯃꯟ ꯌꯣꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯌꯥꯝꯕꯣ꯫ ꯋꯥꯍꯩ ꯃꯇꯦꯛꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ, ꯃꯌꯥꯗꯒꯤ ꯏꯁꯨ ꯊꯣꯛꯄ ꯂꯦꯞꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯩꯔꯥꯕꯗ ꯄꯥꯏꯔꯝꯕ ꯃꯈꯨꯠꯇꯣ ꯐꯗ꯭ꯔꯥꯛ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯄꯨꯂꯞ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯩꯔꯥꯕꯗ ꯇꯨꯊꯔꯛꯂꯦ꯫